Bienvenido a un viaje nocturno. Hoy te acompañaré en un recorrido por un jardín japonés al atardecer, un lugar donde el tiempo avanza más despacio, donde el agua, el bambú y la brisa suave trabajan juntos para ofrecerte un descanso profundo. Acomódate en tu cama o donde estés. Permite que tu cuerpo encuentre una postura cómoda. Respira hondo y con cada exhalación deja que una parte de tu cuerpo se relaje un poco más. Imagina un gran portón de madera oscura, como los que se encuentran en los jardines tradicionales. Lo empujas con suavidad y escuchas el leve crujido al abrirse. En cuanto das el primer paso hacia adentro, el aroma del musgo húmedo, la tierra fresca y el perfume sutil de flores blancas te envuelven. El aire es limpio, más limpio de lo que recordabas. Un sendero de piedras planas se abre frente a ti. Cada roca está apenas hundida en el suelo, formando un camino que serpentea entre arbustos bajos y linternas de piedra. Las linternas están cubiertas de un poco de musgo en la base. La luz del atardecer resalta sus formas. Caminas despacio. Tus pasos casi no hacen ruido. Solo un roce suave sobre la piedra lisa. Antes de avanzar más, te invito a un pequeño ejercicio, simple, solo para aflojar la mente. Inhala por la nariz. Exhala por la boca. Otra vez, inhala. Y deja ir cualquier tensión al exhalar. Inhala. Exhala por la boca. A partir de ahora, simplemente observa. Cada pensamiento que aparezca, reconócelo como pensamiento. Déjalo ir. Cada emoción que surja, reconócela como emoción. Déjala pasar. Piensa en ello como una pluma rozando el agua. El sendero te lleva a un estanque amplio. Un espejo de agua que refleja el cielo anaranjado del atardecer. El agua está casi inmóvil, solo interrumpida por los círculos delicados que se forman cuando un pez koi sube a la superficie. Blancos, naranjas, dorados, moviéndose con una elegancia casi coreografiada. Te acercas al borde. Las piedras que rodean el estanque todavía conservan un poco del calor del sol. Desde la derecha escuchas una pequeña cascada. Ese murmullo suave, tan típico de los jardines japoneses. Un sonido de gota y un eco breve como el de un cuenco que vibra. Este lugar comienza a calmar algo dentro de ti. Sigues caminando hacia un puente curvo de madera roja. Las barandas están levemente desgastadas por el tiempo, pero eso las hace aún más hermosas. Mientras cruzas, puedes ver a los peces nadando lentamente bajo tus pies. Algunos suben a la superficie, formando ondas suaves que se expanden con calma.
A lo lejos se escucha el bambú moviéndose con la brisa. Ese golpeteo hueco, rítmico, como un metrónomo natural. Cruzaste todo el puente. Tu respiración es más lenta ahora. El camino se estrecha y entras en un corredor de bambú. Los tallos altos se inclinan ligeramente sobre el sendero, creando un techo natural que filtra la luz en líneas verticales. El viento se desliza entre ellos, produciendo un susurro parecido al mar. La temperatura baja apenas. El aire es fresco y agradable. Camina sin prisa. Este sendero existe solo para que tu mente descanse. Antes de salir del corredor, relaja tu cuerpo un poco más. Siente el peso de tus piernas, de tus brazos, de tu pecho expandiéndose al inhalar y ablandándose al exhalar. Si aparece un pensamiento, reconócelo. Déjalo ir. Regresa a tu respiración. Suave, natural. El bambú alrededor te acompaña. El sonido del viento, el aroma fresco, todo ayuda a que te sueltes un poco más. El corredor se abre hacia un jardín más pequeño. Hay un cerezo sin flores, pero sus ramas vacías tienen una belleza tranquila. Debajo se extiende una alfombra de grava rastrillada en patrones circulares, simulando ondas que se expanden desde una gran piedra central. Un monje pasa a lo lejos, caminando con calma, barriendo algunas hojas secas. Su movimiento es silencioso. La paz de este lugar te envuelve. A tu izquierda aparece una pequeña casa de té, hecha de madera clara y papel de arroz. La luz del exterior atraviesa las paredes, creando un brillo suave y cálido. Deslizas la puerta. Un aroma a té verde tostado te recibe. No hay nadie dentro. Solo una tetera, 2 tazas y un pequeño cojín donde puedes sentarte. Te sientas. Tus piernas descansan. El silencio es profundo, pero nunca vacío. Está lleno de detalles, el viento, el bambú, el agua en la distancia. Tomas una inhalación más larga y algo en tu pecho se relaja aún más. Sales de la casa de té y vuelves al estanque principal. El cielo ahora es lila, con tonos rosados reflejándose en el agua. Los peces nadan más despacio, como si también se prepararan para descansar. Una linterna de piedra se enciende, con una luz suave y dorada. La superficie del agua brilla con destellos delicados, como si alguien hubiera esparcido pequeñas piezas de plata sobre ella. Te quedas mirando este paisaje que se transforma con el atardecer. Y tu respiración, lenta y profunda,
Acompaña el ritmo del jardín. Antes de terminar este recorrido, toma una última inhalación profunda y exhala con calma. Siente el peso de tu cuerpo apoyándose completamente donde estás. Siente cómo la mente se vuelve más suave, más tranquila. El jardín japonés sigue ahí, esperando cuando quieras regresar. Descansa.